tangarod irugikon nga baga na official opening of the first bagong Pidigan Trade Fair 2025 celebration iti taon piyesta tayo iti daytoy nga munisipyo. Opisyalan ang nalukatan ti kaunaan na bagong Pidigan Trade Fair 2025 itang aldaw apasete pa nagpiesta iti ili ti Pidigan. 17 ng small and medium enterprises wano MSMEs manipod iti Pidigan ken kabangibang nga ili ti nagkipaset ti trade fair. Maggatang ditoy dagiti na duma-duma a produkto kas ti produkto ti Pidigan a Cornic, Abel Products, furniture ken daduma pay. Kalaksidan a makalako wagas pay metenda ito ni Joy a maiyam amo iti umili ti bukod a produkto ti kasinsin na. Ti Inladit Bites nga daan na duma-duma a flavor ken homemade a polvoron. Kaya at unay ma'am nga naki-join kami dito nga trade fair detoy. Nakita mi mat nga nasaya at kun may promote tayo ti ti sarili nga produkto ti ili nga Pidigan. Daytoy nga aramiden ti nga trade fair ket dakkel iti maitulong na para kadagitoy business entrepreneurs tayo. Mamati ni Mayor Billy ababaent aktibidad ket maalukoy dagiti naruway nga umili amapan gumatang kadagiti produkto amang itunda iti kalikawgom nga agtultuloy a progreso. Pindasunay daytoy nga ganwat iti LGU tapno niso iti gundaway tayo nga mangi pabigbig wano mangipakita kadagiti produkto tayo iti lokal iti probinsyang Abra. Kas may isang ama iti daytoy nga ili, anyaman nga pagsyatan, kuno anyaman nga klase iti negosyo, kat silulukat iti munisipyo iti Pidigan para kanya tayo amin. In panamnama ti LGU Pidigan ti sububukel a suportada kadagiti maisayangkat a trade fair ken ti agtultuloy a suportada kadagiti negosyante. Binigbigmet ti DTI iti ili ti Pidigan amay sa kadagiti major business district iti probinsya. Jessica Boreta, Balitang Solid North.